Ah, o senhor não te matou. Ya gel
Who's this? What is this? Bolcan, this will be soon now. Samsung Kunda. Thank you.
Finger katlasın. Genayen çeve başlamaz. Ese kurdete. Bak ete de marşika kosi ta. Ete marşika. Rapul. Yürü et bak. Kutu var öyle yok ya. Hele ben sen. Hani Я еле-еле на душе. Умираем. Знаете, что такое? Вот такой. И чего это? Ne için spor yapıyorsun? Ne lik yapıyorsun? Ne lik yapıyorsun? Ne lik yapıyorsun?
Так, 10 մետր սնայա փշոցը։ Դա գրադի սնայա տեխնոլոգիա կրակել են թողել են գրադի սնայա դե գովա։ Անքարավ։ Եթե ես կարամ ապ։ Վեստան։ Norit, somebody, somebody. Roma, Norit. Norit, Patrick. Can I call you? I'm not a Patrick. Այս հաճախ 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 այս
Ребята, ящик, если можно, уберите себе матери. Geschickt keine. Meine Sache ist, ich habe da doch. Papa.